Khumulwngni IFTC building o hukbar khlainai rokno hukbar khlaithani nangkukmani machine ni manwi yapharjakha tei hukbar khlainai rokno tei phwrwngmung pandabo songchajakha. Pandao nograi wngwi manjakha TTAADC ni Deputy CEM Animesh Debbarma, West Zone ni Chairman Ranjit Debbarma, MDC Robindra Debbarma no khobwi Agriculture Department ni tangphang rokbo tongbaikha. Jora kwbang nangyawi tei kom kosto bai kwbang mwkhwtwng thaikitwng thairiwi baniya khlaiwi rang ajiwi mannani naharmung tei hukbar khlainai rokni sep sapno twino machine tei phwrwngmung panda songchajakha hwnwi sakha pandani narwai. Tei pandani yagulo hukbar khlainai rokno power tiller machine, rice mill khobwi kubuni manwi khwnibo yapharjakha. Chaya, chaya, phano, more kini khlai. Hakor khuljaknai. Do, acha, norok sangbadik biyang di bunai ba chwng. Farmers official jora phai manjak rikha. Norok jotono puilano ani sak bai baithangni wngwi khulumkha tei ADC administration ni wngwi norokno lamsogo tei khulumkha. Tini oro bego je farm machinery distribution ni je program, o program ni mananiya sabhapati totha president of the function, zonal chairman totha mangnang Ranjit Debbarma, tei ino pandao phaimantwk phaikha Honorable Deputy Chief Executive Member mangnang. Bo wngkha distribution of power tiller. Power tiller rwjaknai, distribution of farm machinery, farm machinery rwjaknai, distribution of rice mill, rice mill bo rwjaknai, tei distribution of tarpaulin sheet, tarpaulin sheet bo rwjaknai. Amoni main uddesho hwnkhe tabuk naidi chwng chwrai phoro, chwng chwrai phoro nukha mai kaikha hwnkhe mai bangwi thango, mane hamani lai thango. Bono ojo khlainani bagwi ragwi se musukno se ma charo, ba musukno ma charogo mai bangwi thangmani. Mai bangwi thangkha hwnkhe abo kaham khlai thaiya wngwi thango. Hwnkhe abo hwnkhe tamo wngkha mai kaisini kaisi mai se manliya. Mane ek kani jagao, ek kani jagao mai borwi je khoros thangmani, abo mai mamani abo khoros thangmani sai se mai kom se mansi. Mane pusokliya. Para para o tabok kheto o samung tangnai borok se manliya. Omo hai wng thangkha. Hwnkhe jar phole tamo wngkha kheto haino khali kwlai thangkha. Mai pangkhor khali kwlaijak. Hwnkhe aboni theke uttoronni bagwi o je obostha mai to khailaina nangnai. Jar mano, chwng sai mano je joto population tongo, a population ni matro 2%, sotkora o dui jona si agriculture o samung tango. Dui jon. Bo khe rang khoksa barna nangya, sompurno free. Hwnkhe farm machinery bank hwnwi kaisa samung bwtang tongo. O samung bwtang no bo chini tini khoroksa bodol no rinai. Kaisa bodol Millennium bodol hwnwi kaisa tongo. Bongno chwng power tiller kaisa rinai, mai langjaknai machine kaisa rinai, pump set rinai duita, tei hakor hujaknai machine bo bongno kaisa. Oboni rang mari hwnkhe 5 lakhs altogether, hwnkhe o 5 lakhs ni bisingo 95% hwnkhe TTAADC ni share, obo kiphilwi sungna nangya. Tei 5% jeta 25,000, abo khai borok joma ma rinai. Hwnkhe 25,000 rwma baino borok 5 lakh ni machine mannai. O machine bai khe borok bongni amchaio nang mani samung chini bororok al bainani tei bo borok thani bigra rinani hwnkhe tabuk to rubber kaio, tumuk kaio, bibhinno hakor takor thumnani bagwi. O je Ogadhikar hinwi kaisa tongo, o Ogadhikar no borok samung thepai mano. Hwnkhe tabuk to mai ranani mon, o mai ranani mono tabuk mai naknani kaisa somosya. O mai naknani somosya no chwng sokmanani bagwi chwng bongno power paddy thresher. Norok bwskango nugwi manani o machine kotorma bungma hinwi sini jotono. O bungma machine bongno rijaknai. Hwnkhe teibo chini samung bwtang kwbangma tongo. Aborok oro ang tei kwchangya. Hwnkhe tei o samung bwtang rokno chwng songcharni norokni chubachu sana manya. Hwnkhe chini hukbar khlainai takhuk tei bukhuk song norok je sep sak nanani muchungo chini sub division rok je jaga tongo, a jaga bo norok thangwi jogajog khai mano. Hwnkhe chini o office o bo sorasori phai jogajog khai. Obo jogajog khaimani bisingo norok ni je sep sak chini mane limited fund ni bisingtwi chwng bahai khe tamo khaima obono chwng nainai. Hwnkhe ang tei bisi kok saliya, ani bukugo nabo.